Williams eto. Mas ar yr yslis. Mae'n mynd at Lewis, mae Jazz Richards yn gweithio Bill Moore. Bill yn mynd mlaen. A tŵr y Sise. Fawcett yn y canol. Fawcett! Yn arbediad yn isel. Gan Lang. A symudiad da gan Holford. A Holford methu manteisio ar y cyfle. Gaida. Bill hir. Ond y gael ffric o man gan Fawcett. Sise. Tŵr y Sise! O, arbediad gan Lang. Oedd angen i Sise yn enw well. Codi'r bêl dros Lang, falle. Scotcher lawr o'r flic gan Williams. Danny Williams. Dos i ysgwydd, dwi'n ddim cam sefyll fe'n o'r Sise. Un yn erbyn un, unwaith eto. Sise, unwaith eto. Yn syth at y golwr, tro mae Alex Lang yn casglu ac yn cadw'r bêl wrth i frest. Yn yr ail drôn y gêm yma, Touré Sise wedi cael cyfle. Apelio am drosedd, Momet. Wnaeth hi'n agosau at awr o chwarae yn ymosod. Owen, at Woman! A cyffyrddiad pert gan Woman. I wyro i tuag at gol. Sise yn penio y bil hir gan Lang lawr. Mae Fawcett yn mynd ar y cael ei cynta. Fawcett! Pumed gol! Ben Fawcett i roi Holford ar y blaen. Sise. A Fawcett rhyngddyn nhw yn rhoi y blaen i Holford yn heddiannol. Rhaid gweud o'r ffordd mae'r gêm wedi mynd. Emil Lewis. Touré Sise, cyfyrddiad yn cymryd y bil oddi wrth Emil Lewis. O, a Fawcett y bwyd o fe'n ôl. Touré Sise, mae'n cael cymwrth wrth Lewis. Lewis! Un yn un yn wyrdd y cwrt. A Lewis yn ymestyn Mantes. Holford, Kieran Lewis i ail gol o'r tymor. A nawr i selio buddigoliaeth i Holford. Dim ond i ail buddigoliaeth yn o'r tymor. I think that's five games on, you know, undefeated now at the moment. Scored 16 to 18 goals, conceded two in the last five, cup included. But I'd like to think I said in the week that we've turned the corner, and after that performance today I thought, you know, we've come out from start to finish worthy winners. We had our warning signs last week, but we got away with it with a sloppy performance. And today there was a repeat. We got what we deserved today. We deserved nothing out of the game. We were flat. We were lethargic, which is not like us. So disappointed with today's game.